Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Zukulwana hle sikaXhosa sikayenza sikahahabe sikagcaleka sikaNkosami sikaThiyo sikaMalangane sikangconde isendimi ke lo mfundini uzwayiba lozwembizi iqoqwela imidolo madolo kophuka mfundini ugatyeni undondela umamali unkomo zibomvu ifortune ngadla ngahle imoto enkulu ehamba phambili nezinye bezihamba ngasemva amadoda umnqantsi simkagogo mamnuneli inyanga enkabe ezilishumi nemikhombe emine ngaphezulu ifortune mfundini ihamba phambili kunezinye bezihamba ngasemva ndithi bhasopa wagilwa ndim sendifikile nditsho ndithi bamba ikhuba nonkala ngone izigala xamba xabula ngone sabhokwe sitsho sithi lima lendima mfundini sibheka phambili sitsho kwathini sithi betha lenkomo isefolweni itsalisa kakubili semntwini sesiphakathi ke ngoku sitsho sithi thina halala mbukeli wesivezo ukhono ndim lapha ke ndihleli nomfo kaMali umculi kaMaskandi mfundini naye uzozicelela ke apho ke uxhaso kuni nanjengomculo kaMaskandi osakhulayo sitsho ke thina ke sithi ke ngoku kanisondele mfundini nibaze indlebe kuninzi ke esiniphathele kona sile nkqubo silo TV kaSivezo ukhono uncedile ke wakhetha thina wacofa iqhosha lakho sitsho ke thina sithi zale basumakode qhwesha mfundini wabanjwa buyela ngasemva ekhaya sitsho ke thulele duna sithi ke thina siyakwamkela apha ke kuSivezo ukhono naba babukeli ke beTV ngawababulise uchaze uMali lona ngubani Ndiyabulela kubabukeli ndibulela kukoqala umphathi inkqubo ndibulise ke nakuba mameli ndinguMali ke mnaka uJambasa uHlathu lisi Msuthu uze ngomvelo nsanzanzo ucansi ndingakucendane kumhlaba kwami Jopha bazo inkosi yami uzolandile ndikholo ibize kokoko ndithi zolandile ewe tata ewe inkosi zakhahlela nonosithityana basi ewe bhuti awusuka nemadoda wathoka mandi sichazile uwabhulile mfundini umbethe sitsho ke mbukeli njengapha ekhaya usahleli usakhethe thina sile nkqubo kaSivezo ukhono nguMali lo nihleli naye buyapha ke kucendane nguHlathi ngulisa nguJambase mntakwethu thulele duna ungenile kuMaskandi njengoMali ungena kwakho kuMaskandi wasundiswa intoni ukuze ukhethe umculo kaMaskandi zibe zikhona ezinye igenres amacandelo omculo wena waqonda uba mawukhethe uMaskandi wawusunduzwe intoni yabona ndikuxelele uMaskandi unento yenzayo apha kum unento yenzayo apha kuMaskandi ndike ndayicula mna igospel yabo ndike ndayenza hip hop nayo yebo nabanye abafana ukuthiwa ngomlo but ke ngokuMaskandi bendike ndigqibele ngawo ukunaka yabo but nithe udlala kwami labona mani ba unento iphilisayo apha kum yabo ngekwendlela ke endiyiyo endidalwe ngayo nemeko endikhula phansi kwazo but xa ndinaphatha isiginci ndasidlala yebo ndiyaphila ngaphakathi ukupholisa umoya kum mhlawumbi loo nto yenzeka kwabanye abantu but kum ndiyaphola noba bendiphelelwe lithemba liyabuya yayibona ngenxa kaMaskandi okay awusuka nini madoda mbuke lapho ngasekhaya nanso lento ichaza mfundini esithi apha xa ngumculo ufuneka ube ngumculo ongxathayo uthi ubungapha ukhona kwigospel ukhona ke kwihip hop kodwa ngoku sebuya sekwintoni sekuMaskandi umculo wesintu ohlanganisa zonke isithethe namasiko khona ukuze singalahlekani nembo yethu nanjengendlu emnyama kulapho ke intente zakhe azigxumeke khona yena ke umfo kaMali lona kodwa ke ndiyahalela ke mfowethu usichazele into yokubana ufika kwakho apha kuMaskandi nanjengomuntu ebekwamanye amacandelo kwezinye igenres ufike wamkeleka okanye usazama ufumana isikhundla sakho apha kuMaskandi kwenzeka ntoni ithini into andifuni noxoka ukwamkeleka kona hayi ndamkelekile kuweske ngoku sendizihambela ndedwa emveni kwale EP le yami amanyanga hayi ndamkelekile kakhulu ebantwini qha nje bandithanda abantu futhi nangoku nje abantu uzawubona nawe bazifuna ingoma zami online qha bubuvila apha kum
bubuvila ke phofu bubangelwa yilonto ibabangelayo abantu abangano understand bani ngathi ndizifaka online ingoma zami zonke nangane kubalekile kule mihla siphila kwinto uba ingoma zibe online ngoba ngokwento kuthiwa ze-CDs asasebenzi sebenza nge-USB ngoku sisebenza ngo-stream imiculo online nami ndiyayikhuthaza into yoba umculo ufakwe online because nomuntu ongawaziyo umculo uyakwazi xa icofa ifoni yakhe nobe bescrolla down out hey nanku umuntu pha ubona nala cover yakhe ivelileyo pha achofa amamela abuzise nakomnye bengamazi ba ngwasendaweni ethile ngumculo kaMaskandi lo ngaloo ndlela uzuze umlandeli yilonto ke kubalekile kweli xesha siphila kulo into ba umculo wapha unansi ku registerishe ufake pha online ibaleke kakhulu ke lonto leyo ndisitsho ke mina ndithi ungayivela phela eza kuncedisa endlela ke ngenye ixesha ethi ke umuntu azipromote ngalo kweli xesha langoku injalo ke lonto ke mbukeli apho ngasekhaya sahleli naye ke umfo kaMala apho ndifuna ke wena mbukeli apho uhlale uzinze kusekhulu ke esizanako njengoba sahleli naye sisancokola naye esasichubela ngoba uqala kanjani ubheka kanjani izithini ke zonke ezizinto sizaziva apha kuye ngoba nguye esihleli naye nosizobelayo mfowethu ndiyakuva uyayichaza yonke lento sixoxa ngayo apha namhlanje kodwa ke ngoku naku ke ngoku sowungenile kumculo kaMaskandi khange sikhankanye indima yoba wena uqale nini siyawazi uchaza into yoba une EP ukhona EP onayo mhlawumbe le EP yakho inengoma ezingaphi kwaye ke mhlawumbe usebenze nobani nendima yestudio osebenze phansi kwazo okay qale kanjeni azikhona ingoma endinazo before ndikhuphe EP okay ndikhe ndazama usebenza nabanye abantu but ke apha kwami ngoxesha ndaqonda manje ndizisebenzele ndedwa ndingumuntu onjalo ke mina ke ngasinto ndizenzele ndedwa ya khona zange kube khona into wrong enzeka qha nje ndazikhethela mina ba ndizenzele ngalendlela ndifuna ukwenza ngayo uyayibona zikhona ingoma endinazo ndafeaturisha ke nabanye abantu ndandizikhanganyile kwi-interview yami engaphambili udliwano ndlebe ndaninalo apha lo ngaphambili noba nozikhanganya ngoku hayi ukhona ke mhlawumbe umbukelo wayengekho ngela xesha ongayazi into ba unomdla kulento uyithethayo ngelixesha langoku othi zazi nansi yale ngoma ndandivile into nje ndandingayazi ba yayiculwa ngubani kodwa ke ayinamsebenzi naleyo masiyeke kanjalo ngoba utho kuba nayiphina into enokusincedisa ekuthenini ke umculo wakho ube uyabukeka ubheka phambili kunyanzelekile into kokuba siveze ngoba lo mculo sifuna ungafi namaciko wethu sifuna akhule thina singabathandi nabaxhasi bakamculo kaMaskandi kungako nje kwanto esincedisa ethi isincedise ekukhuliseni abaculi bakuthi ngakumbi aba bazinze kwiphondo lentshona koloni naxa sibathelekisa nabanye abaculi abakwamanye amaphondo kungako sifuneka into yoba nomasipala nabo bonke abantu abathe basondela ne-arts and culture nazo zonke zazinto zisondele zibone into yoba naba bantu bayazama bafuna uba kwindlela eright sifuna ngoba nathi ngeminye imihla sibone seniqasheka senibheka phambili kungako ke kubalulekile mahlambi mbukeli apho ekhaya ngoku sifuna uqonda into kokubana ngubani omprodusayo asebenza phansi kwakhe mahlambi kuba uyazisebenzela yeyiphi imiceli imngeni athe wajongana nako nayo uzothi gangoku naxa ethelekisa lamali wokuqala engeni lapha kuMaskandi ewuthelekisa nalo mali wangoku ngomphi umahluko awubonayo xa uthelekisa ke mntakwethu usuka pha phambili njengoba ungena kwakho kule EP yakho mhlambi kwenzele intoni yona iEP yakho kusafana nasekuqaleni njengoba sowungenile sowuphakathi ngoku nayiphi ke mhlambi imiceli imngeni othi wena ube udibana nayo hayi akufani nasekuqaleni andifuni uxoka ezingoma bendithetha ngazo ndikhe ndazenza andifuna uxoka ndanibhatele nje zange kube khona into ndiyibonayo uyabona kule EP le yamanyanga nengoma esingle track yami ethi sixolele kufa andifuna uxoka abantu bandixhasile abantu and abanye basaqhubeka mhlawumbe ndithi ndihleli ndivume umuntu andifonele ke ixesha eninzi ndimuntu ongathanda bona ungabi na phone ke mhlawumbe yayibo ndive ufika umuntu efondini kumuntu okufunayo efonini ufuna ingoma yakho kodwa akayiboni online iwes ke ngeweekend mhlawumbe naxa kubantu begoduka besezingcwabeni ayibona ndisho so andifuna uxoka kumanyanga ndibonile inkxaso
ndibonile futhi nayo nabantu bebethatha lento yami ngathi yijoke beqala uba serious yabo but ke nabantu basoli ke umuntu ondaziyo nyani ke ngabacima ndiyotuja kandikhole stage ndiyocula. Ndikhumbula andiyazi nami bekhona ke event endandikuyo ndakubona andisayikhumbula kodwa uba yiphi nami ndatsho ndabona ndaqala khona ndikubona pha emfundini uzothile ubetha ngenyawo lonwabo usenza into yaziyo ndatsho ndathi bayakhula abaculi bakaMaskandi kweliphondo lentshona koloni. Zinjalo indaba ke mbukeli apho ngasekhaya sitsho sahleli naye ke umfo kaMali kodwa ke ngoku ndifuna ke ngoku ake asichazele Mahlambi into kokubana njengoba engumculi xa ejonga uba mhlambi ngubani othi mhlambi njengoba ndikwezinga ndikulo xa nothatha lo mculi ndimzise kwiproject yami okanye ndicule nalo mculo uyabona ezinto zimbini ezintathu ndizinqwenelayo kule minyaka mibini mithathu mnyewuzayo ezinto zingenzeka ngomphi lo mculo oqondayo into yoba uyabona lu ndingalungelwa xa ndinoma naye pha emva komboko sikhupha ingoma. Yo yabona lo mbuzo lona unzima. Ndiyayazi into yoba banintsi bona abaculi banintsi uyabona kodwa ke xa uqonda uba uyabona ngoku ndinezizathu zoba ndithi lo mculi ndingamkhetha ngoba xa ndicula into yam ndicula i-best kum. Umculi ka icula ucula izinto ezi-around yena nezinto azibonayo elizweni ngenye ixesha nezinto kathi azinqande kwangaxeshanye pha emphakathini kodwa lona ke njengesingqi sakho umzekelo osiculayo okanye ushuni wakho kodwa ka umbona lo muntu uthi ndimthatha lo okanye ndiyimixa lento ndiyidibanisa ngohlobo ikhona into endinozuza endinophuma nayo. Yabona ndizayibeka kanjena kulaa kule bekhe sayithetha ngaphambilini awufumana kwamamandla kule EP yam. Yabona udibano kwam nobhuti kuthiwa nguTornado. Ndazibona like phofu zayibeka kanjani lento ndazibona ndikwazi nobona ezinye izinto because yena like ebengonqeni uqala kwami ndimo wamsendela ingoma zami yabo and i-advice endayifumana kuye ndaqonda uba eyi bangabantu bendiyenze lento lena kwabefore uba ndiyoyikhupha lena ntseka le EP yam ngeyikwelinye izinga anditsho uba ngabana ndiyazisola because bendisebenza ndedwa pha yafanele ndiziproducela ndizenzela yonke into because ndave ndathela isigingqi sami ndaye estudio mandiyokwenza lento ndiyaziyo uba ndiyoyenze lapha kum so ndithe ke udibano kwam nobhuti ezinye indawo ke andifuna uxoka undibonisele into ezininzi even ngoku nokosiza apho sixabane ngento bangabana afundeni ingoma zakho online yabo andizothi ke ngomnye umculo ngubani ongazange bayazazi abaculi abakhoyo banayo inamba yami bonke most yabaculi banayo inamba yami yabo but i-advice ndizifumana kulaa bhuti mina. Awusuka nini madoda awusuka sibabulele ke abaculi abadala abathi ke bayithatha inxaxheba yokuphuhlisa nothundeza ubhityo kubaculi abancinci balekile ke lonto leyo siqhwabela izandla thina singabathandi nabaxhasi bomculo kaMaskandi ngoba abanye abantu bayangena kumculo kaMaskandi bangayazi noba baya phambili okanye baya umva na kodwa kwawufika igqala lisithi madoda nansi indlela thina besike sayihamba lendlela futhi sisayihamba apho nina senyathele khona sesuka nazi izinto ezizakuthi ke zincedise ekutheni ke nibe nibheka phambili nani ngane ibambe apho noxa ke aphela kuthi amandla kodwa nina nibe niqhubeka sesinibonisile indlela ihamba kanjani sibaqhwalela izandla sibothulela nomnqwazi kwangaxeshanye abaculi ke abafana noTornado abaphuhlisa abaculi abasondelene nabo nabanye ke abaculi abangabanye injalo ke lonto ke mbukele apho ngasekhaya sitsho sithi ke nawe sizathemba uba usahleli nathi singuye ke usiveze khona sithilo thina sathi siyaphuhlisa siyakhulisa sikhulisa ke amaciko womculo kaMaskandi nazo zonke ke ezinye igenres ezithi ke zibe khona apha ke emndimeni yomculo isengumali ke lo endisahleli naye apha ezichaza ezityandigila kuwe ke mbukeli oyintanda Mahlambi ke ngoba ke ukhona apha emculweni kaMaskandi mhlawumbe uke wawelwa ngumqa esandleni wabizwa kwathiwa mfondini ngoku sikubonile lapho ungenile ngawuza apho uzosonwabisa mhlawumbe akhona amawonga othe wawafumana wena uba uwafumene lo mawonga akuncedise kanjani?
Okay, hayi amawonga ngikawafumani wona. But zikhona indawo ezike zinithinte xa zine event mhlawumbe ndive athi umuntu efondini ndive ngobani bangabani uyacula ke ndaqonda uba make ndingene ku TikTok ndaziva ingoma zakho. Iweske le ingoma ithi Tavern le ithi amanyange zezona zinibizela abantu kakuhle. Bendifuna ke sinyathele pha kwesisihloko sale EP yakho kodwa ke ngijonga uba usayiqhuba. Sizawufika bhuti. So, ndifuna noxoka I think lonto lo ifike kabini apha kum. Okokuqala zange ndikwazi uhamba wanebo ukuya kule ndawo ndandibiza kuya ekude ayisemthatha zange ndikwazi ukuya. Okwesibini ndithetha ndizawuya kwacaba zikhona izinto zoba ngabana like nje izinto zabantu sekukudala becula yabona ba kwathini ke maka ndingumuntu ongayihoyi into endiyazibiza ndihlupha inhliziyo because yami inhliziyo ihleli namathanda kokoko yabo. So andizinyindwa ndizuhoyi. Into ezifana namawonga ke hayi ndikawongwa ke uwongwa ke but andibasoli ke nabantu ngakandunga because andikaziwa ngabantu. Mhlambe la nto besiyithethe bangawufaka online umuntu mhlanga ngibone. Ubone kakuhle. Awusuka deni madoda satyangatha kakuhle thina apha mfondini sihleli naye umfo kaMali. Ngoku ndiyayazi into yokuba uyikhuphile iEP yakhe kodwa ndifuna uyazi uba inengoma ezingaphi, isihloko sayo sithini, yeyiphi yona ngoma ehamba phambili kule EP nethi xa ethi yena uyabona uba ndile kulo mcimbi le ngoma ndozuyishiya futhi niyayibonile uba abalandeli bayayithanda yiba izaba yeyiphi. Nansi EP yakho Thulele Duna inengoma ezingaphi le EP yakho, mhlawumbe nonyaka oyikhuphe ngawo ngowumphi lo nyaka lowo, yeyiphi ingoma ehamba phambili sithini kanye nesihloko? Okay, inengoma ezintathu le EP. Yes. Ndikhuphe ngo2024. Oh. Yeah, ndikhuphe ngo2024 nge7 kaSeptember. Ingoma ehamba phambili ke ngokunokwami ngokulami uthando bekade ngicimba ngamanyange but ndiyabona ba ngoku ngathi iTavern but zonke ingoma zami zihamba phambili zonke man bhuti mandibeke kanjalo. Ngabusiyana bona uyimamelo koyiphi imeko uyayibona because zami ingoma ingene emntaneni ingene emntwini omdala ingene kophakathi ingene wena para wena ntoni yangena pha message. Yes, okay. Ngoku so ithiya ngegama lithi amanyange. Injongo zakho ngoku uthatha ipen ubhala abeze sithini ukubaleka kwamanyange okanye uyawabiza uthi makahlale na kwenza kanjani ngazobele nje kwaye ke kube khona le ngoma uthi yathandwa ithi Tavern uyanqanda okanye uyakhuthaza? Angiqale ngale ithi amanyange. Yes. Yayibona le ithi amanyange ingoma yayibona la ngoma leyana bhuti man la ngoma bhuti la ndingumuntu okhuliswa ngumakhulu mina. Phofu ke kwasekhaya kugcola abantu abangomama umuntu ongitata mina ndimqhelanga. That is why ngoku mina ufumanise ba umuntu ongitata uyangixolisa ndakhawuleza ukhathazeka yibona so ndikhuliswa ngabantu so umakhulu ebengila umuntu uzama ngayo yonke indlela ba abengutata abengumama so xa ndibeka phambi ngutata ndakwazi umhlonipha ndibeka phambi ngomama ndakwazi umhlonipha makomntana yayibona ndishoyo. So umakhulu kuhamba wasweleka yayibo. Usoleka kwakho umakhulu ke but bemdala khona ndikhalazela into ndibeka ityala mntwini besemdala mhlambe kufika insuku zakhe. Yes. Kuqala kwafika into ethi enhliziyweni yami because uthe usoleka kwakhe noba kudlule unyaka satshintsha izinto empilweni yami. Utshintsha kwezinto empilweni yami uyafumaniseka into bangabana kuye kufika apho ebusuku ndivuka khona ndingakhange ndimphuphe yabo kodwa ndivuke ndicinga ba yazi sometimes bendithi mhlawumbe noba ndibethwe ngumuntu pha mhlawumbe sidlale lo bhola pha ndifike kuye athi hayi mntana namhlala phansi akubalekanga into bayoziphindisela nami nento lo shout umntana engakuthunywa ngabazali bakhe yabo. Sometimes ufumaniseka ba ndibuya kuloo ndawo ndibuya kuyo ndihluphekile. Umakhulu bengumuntu ondibona ndingena pha emnyango bakwenzeka ntoni ba ndingene nomsinde bengixabana nomuntu bamhlawumbe ndingene ndothatha loo nto eyithatha ebevela vala emnyango athi kwenzeka ntoni andixelele. So kuhambe kwami kwafika into wena bhuti mana benhlizweni yami eqonda ba mawubhale ndaba nombuzo endizibuza wona uba umakhulu inhlungu zami nenhlupheko zami uyazazi. Yes. Yabona ngicela nje undiphe 5 minutes 5 seconds ukubalisela enye into. Yes. Umakhulu bebethanda ubalisa intsombi. Yes. Lo nto lo ndisandoyibona ndisandoyibona in 4 years uyibona kwami nani nizayithetha amanyanga before ndiwakhupha. Umakhulu bengumuntu ethanda ubalisa intsombi xa sotya. Yes. Phaya ekhaya singobani bakhule ngendlela egrand but besingasokoli ingando because besilala sityile but besingafani eminye imizi. Ngazo zonke indlela umakhulu bezama silale sityile noba na wenze kanjani. Yes. Kodwa umakhulu bebexa sibalisela intsombi ufumaniseka ba le ntsombi yakhe namhlanje inento eyithetha but besingayiboni thina ngela xesha andiyana abantu basekhaya sebeyibona nalento mina ndiyibonileyo. Yes. Ufumaniseka ba namhlanje umakhulu ubalisa intsombi kaJakala shona amaqhinga ufumaniseka ba yayibona namhlanje
ukubalisela intsomi kaJustengane intombi yayisistenge namhlanje ukubalisela intsomi yomuntu oyekhulisa abantwana abayi2 kwafika umuntu olezimo yabo umuntu ozomosha abantwana akubalisela intsomi umakhulu uyabona Brian le ngoma yanikhathaza awusukaneni madoda nayithatha naqonda ngabantu bandimbuza umbuzo ba gogo inhloso yakhe ithini mama uthula kanjani didlala intshaba zinikelana ngami ziphoselana ngami inzuzo because mina ngendlela benithanda ngayo I think bayibenento benayo bengenonganisikile athi akawugcina apha ndiyokhula lo because bekwazi ungicela bangabana ifonini yabona lo msindo nayo ifuni nomsindo ndicaba nodadewethu pendlini athi yabona lo msindo nawo nobunga yapha uzosebenza lo msindo nawo athi abona uzozokuluka wena xa uyindoda uzomkwamba uyofuna umsebenzi udibana nenhlobo ngenhlobo zabantu xa nenhlanga ngenhlanga yayibo so imfundiso zikaMakhulu anifuna ukuxoka ndithathe ixesha ungena kuzo but ezinye ndizithathile besixabana ke because nifuze yena ixesha elininzi yayibo kodwa ke shem ungena ngamfuzi kaloku ukhulela lapha phambi kwakhe ekukhulisa kwangaxeshanye njalo ekubonisa namaqhinga ophila nanjengomuntu ebekuzobela nezinto ngoba intsomi iye ibuye futhi beyinto esiphila ngayo apha ekuhlaleni kwethu kucathulwa pha kuze so apha empilweni practical ke ngoku intsomi ajonge isimo sethu basenjani namhlanje xexele inkukhu sozabalisa intsomi engena uphala nenyembezi phambi kwethu kodwa xa mhlanje kasilala sitye intyabunti namhlanje ngenawo neswekile umilimelo ushort uzamva intsomi ezayibalisa bangabanya kupholisa banento ityayo yamkela namhlanje sibadala sibangaka namhlanje andiyazi nobe ekhaya ukhona nomuntu oseyicingile nondiyicingileyo awusukaneni madoda simnandi zinje yamfondini ibalise ezoba ubunzulu beEP yakhe ekhiphileyo ethi ke amanyanga ayikhuphe pha ngo2024 ezoba naye intsusa yayo into ba ifike kanjani ezibulelela kunozala ikhehlekazi sithi yanga umoya wakhe ngalala ngokuthula sitsho ke thina ke mbuke lapho intana sitsho sithi thina ngenkosi sazama ke siphuthume ke sithuma umntana pha emarket sibone uba sifumana ntoni na awusukaneni madoda avela amaqhinga entothoviyane lekothi beleke umntana kanti beleke indoda sitsho sithi ziyalima ziyalayisha emasimini layisha wena qaba layisha wena tyatha ngubo sithi wasala wena gqobhoka ngoba uqhatha amaqaba uthi uqeqeshekile esingqondweni ulibala into bathina sizidla engalento esisintu sethu sizidla ngalento esikhulisayo isibhekisa phambili sitsho thina sathi seyinkqubo yakho leyo seyi-TV yakho leyo usiveza ukhono besithuma umntana evenkileni sibuyile ke ngoku sahleli naye phaka emfondini umfoka mali esichubela ngeEP yakho ugqibelisa kwethu beke ebesizobela mfondini ngengoma yakhe ethi ke amanyange pha ezoba kakuhle intsusa yayo ifike kwesiphi isigaba kodwa ngoku siyazi ba uthi kunengoma pha ihamba phambili nayo ethi ke iTavern so ndifuna ke into ba nawe ke akuzobele ngale ngoma ethi iTavern itheni uyitsibele ngoba kutheni ipen ukuze abhale le ngoma mntakwethu nansi ingoma uyichaza nawe apha ethi amanyange egxebe ithi ke iTavern usunduzwe intoni naye uzube uyayikhankanya watsibela ipen utheni iTavern usukela ngantoni okay le ngoma ithi iTavern sixolele kufa ndiyikhuphe eqala yena kunezi ngoma but naye kula EP but niba ndizishana ngenyanga ithi sixolele kufa esibini ithi babahlala nami esithathu le ithi Tavern izoba le ithi amanyanga okay so le ithi Tavern andingomntu uyithandayo iTavern indlela endidalwe ngayo kanti andisho akho nto wrong ngeTavern i-right le nto uyibonayo phaa ubuya uyayithanda yebo nditsho but mna andilohlobo leTavern mna yebo because ndinalo nochuku uyayibo ya so kubone laa nto bangabana ufumanise uba umntu uyalandwa eTavern xa unomntu okuthandayo umntu ongisisi xa unenhlanhla mhlawumbi utheke wanomntu ongisisi okuthandayo xa yokuthatha kule ndawo kuyo uba ngabana buye eTavern akakulahlekisi ngendlela endibona ngayo ke mna ke ndibhala ingoma mna ngento endikhe ndayibona ukhona itshomi yami noba ndibizi ngagama bendihlala nawe ufika kwama-backup ibinentombi bemane uyithatha qho eTavern babuya apha eTavern buya nangoku yathi inqandele enye intombazana phaa yahlatywa yasweleka yabe intombi yayisuka phaa yabilandela emveni kwentombi yayoyithatha ndaqonda uba bayibuye ngelaa xesha lokuqala besithathe iibhiya zethu basabuya sonke mhlawumbi ngeyingenzekanga le nto yayibo ndiphinde ke le ngoma le ndandikhe ndayiva kudala ndayithatha ke ndayilungisa ndayenza ngale ndlela ya leyithi sixolele kufa ingoma yona into eyenzekayo ndithe kandijonga apha ekukhuleni kwethu ngale ndlela besikhulu besinamaphupha ngoba esikhulu bekwazi uba ngabana ntangam thina sokwenza kanje ngase thina siphile kanje sibe neemo besinento besinako xa udlala imoto zamacingo ubone umzi wakho udlala imoto yamacingo besinjalo so ke mna ndinalo uba ngabana xa uyitshomi yam mna ndiyayazi into oyicingayo ndiyayazi into oyithandayo nongayithandiyo ungakhange uyithethe kum xa kudala ndiphila nawe so ndahanjelwa yitshomi yam
inandi-close kakhulu kuyo like inandi-close ngale ndlela yoba ngabana abantu abaninzi babecimba siyazalana yayibo nangokuba sandibize ngesiduko sabanye abantu abandazi abanye nje bandingumalibi wena igama liphintsele lifane neli lithi malibi xa benibona umuntu andibize ngegama lomjito wami lo waswelekayo. And loo nto leyo inoba inendima edlalayo kwakuwe leyo. Zikhona indawo apha ezilalini endingazihambiyo because xa ndikwezo ndawo ndiyafika ndizibona uba yabona ngondiphethe ubhaka wami nale drink ndiyiphetheyo ngoku ndiyacaca uba ndihamba ndedwa because bendihleli ndihamba naye ndathi sixolele kufa because I think noba ungathatha izibhamu zakho ngoku zingaphi uyokhangela ukufa uzokufumana. Yes. Into nje fika nje ngesele phinde xa kuthiwa uxolo umuntu ke ecela uxolo yabona uxolo ngathi uxolo yinto ephambili uxolo. Yes hayi ndiyakuva kakuhle mntakwethu. Leyithi bahlala nami ingoma yona ndandibona uba ngabana into zinzima ecaleni ndamcela uthi xuba ngamahlale nami kulaa nto bendiyithetha kamakhulu ebethi xa ndihluphekile athi mntanam nika idolo ukutya kwalo ogqiba ubize izinyanya zakho amanyanga ogqiba kwakho utye le nto laa nto ikhoyo phaa elanskini ogqiba uhlale phaa uba udinga into yenzayo uthatha izembe yogawula isibaya phaa. Yes. Uthi isisu asinasipila asinantuna akekho umuntu oza kubona into yoba utye ntoni wathini le iza kuncedisa ube namandla uzofuna le ungenayo apha endlini. Ndiyashiyeskela bethi conflicts ntyabotyi neTixin ndiyashiyeskela ngobaleka yonke into kufanele ndiyenze. Awusuka nini madoda ezoba ibalisa indima yakhe yomculo kaMaskandi ne-background yakhe emvelaphi yakhe pha umfo kaMali. Sisitsho ke ngoku thina ke ngoku sithi noko sesihambe kakhulu wena ke usandula uvula ikhosa lakho ngoku besithilo thina sathi ke inkqubo le yakho ke usiveze ukhono ekuzisela ngqo amaciko womculo nokuba ngophi ke umculo kodwa ngoku intente zethu sizigqumeke pha ke kwelicandelo likaMaskandi ngumfo kaMali lo ezizobela ezicelela ke indlela yoba ningamxhasa nina ke ningabaculi bakaMaskandi ningabaphulaphuli bomculo kaMaskandi. Ndisitsho ke ndisithi ke ndiyarhala into yokuba ke azichaze into yokuba yena ufumaneka kanjani kumuntu onomdla wakhe ozawuthi ke arhalela uba makayoba semcimbini wakhe nothi ke uyamrhalela uba aze kwelo theko njalo zonke ezazinto mhlawumbi yephenye into wena myalezo orhalela udlulisa kubaculi kubaxhasi nakubaculi phofu jikelele bomculo kaMaskandi into mhlawumbi orhalela uba uthi ke uyiveze bayibone sesiqukumbela nje. Okokuqala nje into endifuna uyiveza ukuba ngabana wonke umuntu ondithandayo nomuntu okholelwayo uba ngabana uMali uyacula because xa ungumculi yabona isinola kubonga abantu bayifile into bayenzayo ngomculo yabo kodwa abantu abakholelwayo kuba uMali uyakwazi uyenza lento futhi angayenza. Abantu abakholelwayo uba ngabana uMali lo mculo lona nje bengene lapha ungenile uzawukwazi naba bandithandayo bakhona ke nabangakandiva basezondiva bazawuva kodwa lo myalezo okwangoku okwalomzuzu okwalonyaka lo odlulileyo nezinyanganyana sikhona ubunzima enzajongene nabo ngoko sokola ngokwempilo andiguli nje andiguli ndi right nani yanibona ndungilo but ngoko sokola nje kwezinye izinto uyayibona izinto zama zihambe kakuhle azihambe kakuhle kodwa ke ngethemba kuzoba right xa ndifuna bahlale ethembeni xa kuthe kwadibana izinto udibane koyi-1 sebezidibene zonke ndinengoma ezimnandi endiniphathele zona endizawuza nazo ndinengoma ezimnandi endizaniphathela zona. Mhlambi ke bakufumana kanjani kwangaxeshanye njalo ufumaneka kanjani mhlambi kwamakhasi onxibelelwano ufumaneka kanjani pha njengoba umuntu ke ngokusemamele sekuvile uba ungumali okhoyo apha emculweni ku Facebook ndingumali Mzingaye yonke indawo ndingumali Mzingaye but ndiseno Facebook okwangoku ndino WhatsApp ndizoba no TikTok napha ndingumali Mzingaye. Ku WhatsApp ke inamba yami xa uthe ka ungene ku Facebook wami uthi Mali Mzingaye uzawubona inamba yami pha kwibhayo yonke into yami ikhona pha iyavela. Hawusukaneni madoda mbukele apho ngasekhaya esekwanguye ke lowo mfo kaMali ezichaza into yokuba ufumane kanjani nawe ke mntu othi ke ube nomdla ubake umqashe emcimbini wakhe nazo inkcukacha eziveza pha esithi ke uyafumaneka kuwo wonke ke lo makhasi onxibelelwano. Xa ngabana ke mntakwethu masithi ke ngoku unikwa apha ibudget ekuthiwa ke mhlambi ile mali kanga kukho event ethile ngabapha abaculi mhlambi onobathatha oqonda baba ngayikhulisa le event yakho mhlambi babe bahlanu nje. Lo mbuzo lo ngathi umnandi but unzima. Yayibona ndikuxelela
mna ndingathatha abaculi ngathi abanakwanga but ndibaziba ngabana babanamandla. Khona abaculi endiyaziba ngabana banamandla mphofu ngeyami indlela. But zibe khona ezinye izinto. Yabona xa ungena online. Xa ungena online ujonge izibalo zabaculi that means ngabalandeli bakho abe. Xa ungena ku TikTok. Ungena ku Facebook. Kuzo zonke nje. Yayibona nditsho. Xa ufika pha ubhuti nathi uhamba phambili. Hamba phambili uyimele iMpuma Koloni. Ndiyimele nje iMpuma Koloni nathi yasinceda phansi kwakhe. Yabona kuthiwa ngisesaketile anoyishiya naye. Okay 2 ndiyabala ngoku. Izoba khona kuthiwa ngisive qhwesha. 2 3 ndiyabala futhi. Azoba khona ubhuti kuthiwa ngu-Undertaker. Ndiyabala bane. Izoba ngabanqobi. Abanqobi besizwe ndaba. Ndingazishiyi ngaphandle. Nawe lo. Ndibe ndikhona. Phofu bazobe bebizwa ndim. Umphulaphula ngaphuma edelila lapho nomqhaza. Nangokuba ungamamela ingoma zethu noba singabacentana akho nto siyicula efanayo and akho nto iyelelene kwenye kodwa sidlulisa imessage. I think lebalekile ngomeni imessage. Noba ngabana ke sometimes yakwazi umamela isinqe. But xa uxakekile uva chini kanti ngomiti ihamba ngohlobo. Okay. Awusukanini madoda sayiqukumbela sayivala le bhobhile thina apho mfundini ibe ngumfokamali lo behleli naye ke mfundini ezoba ichaza into oba umculo wakhe uhamba kanjani. Sitho ke sithi nawe apha ekhaya mbukele ngokhetha thina khanga kubekho lize kuyo yonke lonto yakho nokuthi ke ukhethe thina ushiye ingxaki zakho sile nkqubo wathi ke wahlala nathi sithi ke sikothulele umnqwazi ngokwenza njalo. Thina ke sithi ngoku siyahamba sibophe imithwalo siphuma kanjeyana okagatyeni umntwana uthi ze kude kube lixesha elizayo kamandi.